warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nawang Warohmah, Absen 6, NIM 1262052010029, Kelas PGMI 2C IAIN Tulungagung. Di sini saya akan membuat tutorial kerajinan dari barang bekas berupa bunga hias dari kertas minyak untuk memenuhi tugas seni budaya dan keterampilan. Oke, selanjutnya mari kita simak tutorial. Oke, berikut alat dan bahan membuat bunga hias dari kertas minyak. Yang pertama, kita siapkan kertas minyak bekas sesuai kebutuhan, lalu pertama, lipat dan potong kertas minyak.
see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus.